Nijang Karbi Anglong Chongkhup lapen Langme-ang arong arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Bamboo Supplier Committee Growth Association abitung atum pen pherangke amei kangni. Keso kepangji abangphu Rupsing Teron pen kese kachelangji aphan KAAC along kethe keding atum aphan kerap kachohang. High Mount English High School pen APSC asalang chepa-undun abangpi Sangpi Arnimika Lekthepi ACS aphan karchopon. Nijang Karbi Anglong Hamren keparlo Ambinong pen Chengkup kacheleng atovar keheno parpik ajok labangso havar arat atum pini arni anta kesung pen jokpon un-elang. Non kachiri bom BJP sorkar atum pen sami kilik apor ahut labangso atovar nangselam pipon vekpo pusi alanglitum pen lamchak chechak ponlo. Bonsitame pini arni anta labangso lamchak ke plengpledetlo. Chengkup, Langme-ang lapen Langpai havar arat atum kaprek atovar kachelatji aphan ke avedetlo. Lasi labangso atovar sai jokje pen labangso havar arat atum thurpak pensi tovar kacheselam pon. Labangso havar along tovar le kehingno chot kalilang, bonsitame mesen school ta kavedet ajok klimsomar atum sita sai jokje Hamren along ansi lo charlidun nangkoklo. Lapen labangso atovar kehingno parpik ajok barla ahut klimsomar atum school kedun kevang ahut sitame kachingkoi pen areng kehu keso sita abatai dopiklo. Lasi prapjin pen labangso atovar nangselam pivek tha pusi lo kacharli bom klimsomar atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon. Pilo chepu ba, nangse Nangselam pas prap chet nangpo. Oh, hai. Nangtum labangso tovar pen nangtum school kephodun-e ta dolo di? Nangtum labangso tovar pen pine tutplak mat pine kachingkoi keso dak ahiring tangrak pu ta ason kepho dolo ma? Dolo. Dolo di? Itum ladak ke, itum Langme-ang a-PS kedam atovar lo lake, itum kedamtang sitame itum laso atovar aphan akesung penang an sorkar aphan sitame itum chethan un bomlo, lapen sorkar sitame nangrapji pu alam abang ke itum aphan dolo. Voiphit sitame netum kejo padapsi kedam nangkok amatsi netum laso katora pen chechak un-e si non rong itum chingki chingvai pen netum labangso atovar itum jo padapsi kedam nangji apot komat methangsi netum laso atovar kacheselamji aphan pini itum nangbarlo lapen itum nangbonai bomlo. La non itum Chongkup la lele lang la Ambinong pensi itum nangselam bomlo. Lasi Ambinong pen itum la Chongkup an ke lake keheno nai tovar lo. Lasi itum non labangso atovar itum rat pen mane itum chingvaisi methang pen itum cheselamlo. Athe netum jo padapsi laso atovar kahelat nangji apotsi netum laso atovar pini cheselamlo. Labang alam abang netum la election ahut sitame arjudunlo lapen pudunlo, netum laso atovar jongsi netum ave pulote netum kesung thektiklo lapen chinilo sorkar sor sitame labangso atovar henodak puke, lasi alangtum aphan ta netum chiningri bom the nangpipo pu alam dolo, amat netum la longle ako sitame netum keklem nangkok athema netum jo padap ke netum si kahela. Lasi netum akesung ke bang nangphodunde, netum Langme-ang Chongkup arat si kesung kepho apotsi netum pini abang ke chebonai nangkoklo. Doctor. Ne pisi puthek lang bang. Asi lake borong lo tangte, alo pen lake borong lo tangte asi ta pilo si bang pilo ram nang pula si. Laso aphuthak nangli hen man pilo po pajedi ji. Asi bai chak elo sita arkli kredet lang amatsi netum abang ke rong sor bai ningduklo. Men pisi karkliji ma labang chonghong dinglo. Athema netum aphan nangpipo pu alam ke do-etlo mati. Netum labangso aphuthak abang ke mentu si nangklemji ma. Laphan si itum chonghong dinglo, athema netum akesung ke kaike si kachechak nanglo ladak. Pini hormu le chopon pusitame netum gari ta le un-e pen kepon kevan kaita kesung netum hoverlo. Laso pensi itum pon jokjedetpo. Athema gari pen keponji pute tovar meme te itum pon un-edet ti ke. Tangte nangtum labang lata ave, netum ke keso pini lote medical ke dak Hamren vang nangkokpo, lasi netum ke keso le chevan sita laso tovar lo, kaprek tovar ke avedetlo. Lasi laso tovar le itum vangve pulote itum katovar kaprek ave, amatsi non ta itum lasi laso tovar bonai nang pu rat pen itum chingvai pensi nangbonai thu nangkoklo. Jong. Lapulo ahut pen ke netum jokjelo, lason ta chephokok ahut ke netum vang nangkok titilo kesung. Mane tovar lasi kevang nangkoklo apotsi netum laso tovar le vangve pulote akaprek pen vangthe lapen gari le pon sita kesung do. Agari le do sita nangdunde athema tovar kaheno ajoine nangdun puvoiphit sitame akesung pen ajoine medical le un-edet puta chinidetlo. Kedamtang Phaikuni niphai 11 arni adang kangsam apor malom Sarihajan PWD IB asai hem along Bamboo Supplier Committee Growth Association abichung atum pen pherangke amei ingniton. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachinipon ateng ke kedamtang aningkan an sitame chek kachojor lapen kenam atum an sitame ador kekom pen loklang lapen la-anchot kalilang. KAAC along sitame medu sitame lele pinlang, lasi prapjin pen non abangke chek achalan ingthanponvek nangpo pusi alanglitum pen labangso pherangke amei along ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Pini alam le langdamlo pute Forest Department pen pini an sitame laso along kabor-i thepiklo aphrang pen sitame. Thepik amo ta dak ke success se dopik hangyang lang. Lasi laso ke success se along nelitum laso association pensi non abangke cherap pensi government revenue mane ilitum district council, ilitum council aphan kosonsi revenue pale longji ma, laso alam ta nelitum kamatha jasemet pet dolo. Laso along council ahin pen tame nelitum aphan nangchedondunlo. Dak DFO ahin pen nelitum permit kangthantang ta dolo. Association a team hoi pen. Lasi nelitum laso permit kangthan pen laso permit sitame jordun nangpo. Mane non ke anuttin akorte le bahera pon supply piji pusitame, tiyok akorte sitame supply kipi an akorte atum laso alam manghu nangne je. Netum along pensi tipi ingthanpo, la ador along pensi netum aphan hamper doji. Lasi labangke manghu nangne, ador ke itum ko-ansi kepalong thekji ma la-an aphansi bor-i nangpo. Lapen ke non isi alam dak, isi example pidamlo le pute, achek Hemphu ilitum chek chopidunlo. Pen bang konane transport pen bang gari chehanglo. Gari anam bang, gari motor anam chelongvetpo. Lapen ke ako isi dak chek anam chek chelongdunvet, chek anam longvetpo. Si bepari atum la jitu bahera pen nangkenam bepari atum pute online lo pute online system pen bang cheponpo. Tovar along kopima bang tax doji kaprek kaprek a police gate along le punon. Ba konane ha Assam angkangpi along le rok pe hadak forest pene pene alam le do sitame alangtum si chemenes pu la ilitum ke. Halatum along ke ilitum ke thang kachepodun avelo. Lake hala bepari komat ma hala si cheponvetpo. Si ilitum an ma ador la chelongvetpo. Logote longvetpo anchot kali ilitum ke un-an kepakam aphansi bor-i nangpo, laso logote ilitum ke akemang dolo. Dak kadokave supply businessman akorte do-an aphan tame ilitum laso alam si kachini ingtunglo. Karbi Anglong arat atum aphan ta laso alam si ilitum isi message papaleji aphansi mathalo. Lasi lasonlo pute laso akam keklem pen ilitum mane negative pu ahormu abang ave si positive doji pusi ilitum matha. Lasi lahailo. Ako nelitum press meet kachipi alamthe main a-aim lapen ke object tame lahelo. Pen non isi alam abang lalo. Pamo chethan athon ason athaksi KAAC ahin pen ilitum jitu Forest Department pen tipi kangthanvek nangji abang la kenangsot. Tipi anuttin akorte sitame manghu nangne, bang hala jitu komat ma kenampon, kenam atum si bang chingthanpon nangpo. Pen ke halatum chingthanponvek nangpo non abangke. Itum laso order copy lahelo ho, certificate copy lahelo. Pen ladak le email ID do, laso email ID along laso reference la berlo le pute lake online along. Itum nahok le ber tam la itum laso registration a order laso copy pot longpo. Pen itum council pen itum DFO sir pen itum challan kevan dolo, challan kevan tang, challan copy lahelo. La penapik pen itum laso la challan ta ingthan nangpo. Forest Department pen consult tanglo, la alanglitum nangcherap nangpo. La nelitum challan kangthan a copy lo la. Permit copy lo. Ante la supplier abangphu atum jongsi challan ingthanji pute konat nangkahumri si nangtum aphan kelong pon do? Ladak la ilitum sarai no. Lapen isi alam than tengne lo. Nijang Karbi Anglong Hamren Municipal Board keparlupon Chekup Muniram Timung arong amekar Rupsing Teron ningkan kethom an susi tanglo keso kepangji. Labangso keso pen kechebai meji aphan pura Hamren Civil Hospital alongsi chelangdamlo, bonta pini arni anta kemeji aphan thangnat angthek avelang. Lapen memuchot si kechelang ahem chelangdamji aphan semi alanglitum kedukdet ajok labangke avarsai avedetlo. Non abangke lapu nat keso kepangji pensi jo padap ta kechiru charnap pen loklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum pen se kechelangji aphan nangrapvek tha pusi se kecholongvek abangphu pen kerap kachohangpon. Lapen mane abangphu jongsi aning keme pen kerapdunji ning hangli putangte account number 9800500301 lapen contact number 602696398 along humri iknon. Ilong ya chilang khit de lo ke nelitum ta. Ke chilong chijorang ta ave. Longli chijorang ta ave. Nelitum ta nge chilang khit de lo nelitum ta. Ma, thireng ta chini de lo. Amret pharmacy an ta chiklui jon nelitum han dak biam lo. Pare nelitum hem chivan ik de lo. Lasi hala bang kardom atum ahin along pen ta dovai pini nangrap dun iklo. Lasi non kekang la akeng an ta kang ik-et, apok an ta non an le keso ali lo. Amatsi laso adovai bang chu pen non asap apok jon iklo. Ma non bang itum ta dovai nam ami atangka poisa ta chelong thekthit lo. Lasi ilitum ta kethe atum, CM, EM, MDC atum an ta ilitum aphan tangka avar poisa kerap avarsai nangpidun ik thekji ma pu an cholo ilitum non bang ke chelang ni tangka poisa ta chelong ik thekthit lo. An cholo ilitum bang e. Arnam an ta atur ban lasi. Neli asapso, do bi dovai ta akut, bang aphan nangkerap tang atum aphan si ako nangkerap tai lo. An sana lo, sana. Phaikuni ni Phaikrui isi arni kangsam porphai kethom apor malom pen school along pen kedamtang APSC asalang angthek kepaklang pon along Sangpi Anamika Lekthepi ACS kechepa-undun abangpi aphan karcho pon pon. Ning kangsam ning karong pen High Mountain English High School a Principal Dilip Kumar Lekthe lapen thanbangpi lapen lo kacharli bom klingsomar atum pen High Mountain English High School aklam along pen karcho pon amei paman pon. Bangso karcho pon amei along High Mountain English High School thanbang atum pen Khai Longri School aphan nongme ne kevanpi pon thek apot alanglitum pen semi jumesen jumesen asai lam than ponsi kachoro pon. Sonsi Sangpi Anamika Lekthepi ACS pen semi High Mountain English High School along lo kacharli bom atum aphan semi aning keparong alam than pon ponsi bangso karcho pon mesen pen pachun pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. First of all, nelitum principal sir, alam aphan choro ikpiklo, lapen ke headmaster, lapen teacher staff, lapen students, lapen organize pi apot ke chorolo, lapen ke ning ingsam ke kan. And pass to one na ho ik neli? Oh, neli ladak kacharlidun neli 2002 pen lo. Ke ako neli matric pass lang ke 2006 ladak school pen lo. Te nangli Assamese medium pen pu ko na school pen neli? Neli Assamese medium kedun abang ke non hu lapu Hamjang Langso LP school pen, ladak Sarihajan matlo. Lapen ke alomso ke ako ME school abang kedun hu abang ke ako Tolbalijan along alomso ningkan isi aphan dun thulang. Ke ako lapen det si ako ladak English medium school lo he, ladak High Mountain English High School pu so ke. Laso ahut neli ladak si charlidun. Anpen det si ako neli dak pen si charlidun pen si ako dak men matric tok. Ante ladak lo thanbang atum aphan nangli ahin pen pini message ma kepachini inghang dolang ma? Neli choro ikpiklo, athema teacher jongsi neliphan nangrapre pulote neli ke Assamese medium pen si kevang. Lasi thorough reading lahai saputi ta neli ke problem o aphrang pen. Seta teacher neliphan nangchepaduk pen dun pen ajoine ang-i bupruk pen sitame neliphan nangchepaduk pen ajoine si neli alanglitum aphan sitame pini chethan longlodet neli ta asap o dreams dopo sitame chepa fulfill longlo puke neli. Lahai ke kadokave kali sitame neli teacher atum abang aphan si credit chipiji pulo. I, alangli Arnika Lekthepi ladak high school along pen charli pen non ACS nangman pen nelitum dak ining arong vikpiklo. Athema ladak nelitum master atum, ri thanbang atum kachepaduk ale ke pini an nelitum chethek longlo. Athema bihek aku pen pu ateng lo dak nangdun. Alangli dak class 6 pen si dak nangdunlo. Anke halaso ahut pen jongsi pudamlo pulote Nelitum mane non asonthot alangli la-an mane heri achievement akethe longdunji pu nelitum hosot kemathai ke. Tame alangli kachepaduk pen ajok pen alangli chepaningdinglo, chepaduk pen ajok pen alangli non pini an abang nelitum aphan abang school do-an, school atum aphan, school aphan nongme nangvanpi pen nelitum ning ingsam-ulo, ning arong-ulo. Nangli school along porhibom ahut a-ot adur kopuson lapen kecharli ko-an areng mane ko-an ning kere lapuson than-ikji ma? Pu helo alangli dak first aphrangsi dak nangduncheng ahut abangke ini mane Okhomia medium pensi vangbinak amat la-an set akethek aret abangke kali. Tame aning kere su pu abang asap udu husu penta. Ison son ni jongsi than lote thekser. Thekdaprang diti yat do. Lasi so amat nelitum halaso pen langlo, oh, alangphan mane heri bor-idunte chokji pu jasi mathalo. Laso pen anke isi abangke lahelo je jirpi jirpo ahin nat phe tame alang chelangdun-u, anuttin atum pen tame alang kachepamedunji aphansi kaiketa kabor-i. Lasi anke do-an ven dak school hem along kachepate sapati pi tame aning hang abang do. Kaike sitame mane heri aning hang abang do. Anke lasi lapu helo lapusi alangli charlibom dambom nelitum ta lapusi aning rungdungbomlo. Puansi pusi dak pen ba pari-detlo.